Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj nej tuaj saib tus phooj ywg Ntxoov Mas Yaj nyob rau lub zos Leej Xeem. Nws kuj tu ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus li. Hnub no cab tuaj koom rooj tshoob rooj kos rau tus phooj ywg Npliaj Tsawb Yaj nyob rau ntawm lub zos Khees rau ntawm no. Hnub no kuj yuav muab tso nrau nyob rau ntawm lub tshav ntawm no thiab. Tus nyuj no kuj ntxim li yog muaj hnub nyoog tsawv tsawv thiab tab sis kuj yuav tsis tau muaj hnub nyoog npaum cas thiab tus no. Koj tus nyuj no koj yuav los los koj tu tsev? Yuav pes tsawg los lawm? Phooj ywg no, pes tsawg tawm no? 17 tawm yom. Koj yuav sab teb chaws twg los? Tim Pas Kheb los yom. Koj yuav los tau tsawg xyoo no lawm? Ib xyoos no los? Koj twb coj los tso ntawm koj, koj coj los tu no koj tso nrau tsawg npluav lawm? Ha, yeej tag nrho thiab pob? Tsis tau swb zog li thiab yom? Ces hnub no yuav cab tuaj tso nrau ntawm no ntag na yom? Koj kab tias tus nyuj no muaj tsawg xyoo lawm? 8 xyoo ntawd yom? Kuv coj peb mus saib seb tus nyuj ho muaj yim nyob rau tus nyuj li cas li cas. Rog kawg nkaus li lawm, xav sib nraus tas zog li lawm. Kuv coj peb mus saib seb tus nyuj ho muaj yim li cas rau li cas. Tus nyuj no lub yim kub nyob rov rau saud lawm na, ntsia tsis pom li no tab sis muaj na, nyob rau saum no na, nyob siab rau saum no xwb. Tus nyuj no lub yim kub nyob rov saum taub hau kiag lawm na. Tus no lub yim hlua tswb nyob kiag ntawm, tsis muaj yom, tsis muaj yim hlua tswb na. Plaub sib tshuam nyob ntawm no. Lub yim ntsov nyob ntawm no na, nyob deb li thaj tsam ib do ntawm lub qab ntsov. Hauv qab plab kuj zoo li no, rau tes rau taw kuj zoo nkauj li no xwb, tsis ntev tsis luv thiab tham mab das. Hnub no tej zaum yuav tau nrau cov txaij tsawv no tus no na. Ntsia ntawm pob tw mus ces zoo li no na, rog tshaj plaws li lawm tus nyuj no na. Hnub no seb yuav nrau li cas, ib pliag kuv mam li thaij clip rau peb saib na. Tij laug, koj tus nyuj no koj puas tau muaj leej twg tuaj muab nqi li cas rau koj li? Tsis tau li yom? Kab tias yog muaj leej twg ho nyiam no los nyaj koj yeej yuav tham haum thiab pob? Yog mas, koj sim hais koj tus lej xov tooj soj yom? Tsis nco qab zoo los? Koj nyob Liaj Xav xwb, yog tias muaj leej twg nyiam no los lawv sau ntawv rau kuv mam li qhia lawv tuaj saib thiab mam li coj lawv tuaj saib mas na. Kuv coj peb los saib li no xwb, muaj li cas no los lwm zaus kuv mam li coj peb mus saib dua na. Nyob zoo, hnub no kuv coj nej los saib ib tug phooj ywg Vwj Pov Xyooj nyob rau lub zos Xam Yeej Noom Pes. Yawg kuj nyuam qhuav kawm tiav los tab sis yawg kuj tu tau ib tug nyuj zoo nraug kawg li peb pom no thiab. Kub kuj tuaj tau xis kawg me nyuam nyuj xwb. Yawg tu nyob rau ntawm lub zos Xam Yeej Noom Pes ntawm no thiab no na. Hnub no kuj cab tuaj nrau nyob rau ntawm lub tshav loj ntawm Xam Yeej Noom Pes ntawm no thiab. Tus nyuam nyuj no kab hais tias muaj hnub nyoog li ntawm 4 xyoo 5 xyoo no thiab, rau qhov tias hauv paus kub twb tsis tau tshoom li thiab. Kuj zoo nkaus li rog thiab xav nrau kawg li thiab. Ces ib pliag mam li muab tso nrau seb yuav nrau li cas. Mas koj tus nyuj no koj tso koj cov maum yug xwb los los yog tias koj yuav qhov twg los yom? Maum, koj twb tu tau tsawg xyoo no na? Ib xyoos no los? Koj kab tias tus nyuj muaj tsawg xyoo no lawm? 4 xyoos ntau yom? Koj puas tau tso nrau ib zaug kiag na? Tso lwm puas thiab los? Nyaj yeej ua tiag ua tiag kom yeej li thiab xwb los yog swb tsawg zaus no yom? Los yom? Nyaj yeej txhua zaus thiab os? Yeej muaj zaum swb muaj yom? Kuv coj peb mus saib soj tus nyuj ho muaj yim kub nyob li cas rau li cas. Peb mus saib seb ho zoo li cas. Lub yim kub nyob li no na, nyob siab tsawv ntag tus no no, tab sis plaub muaj ntsis ntxhov tsawv, es cov plaub saum taub hau tsa xwb. Yim kub nyob siab tsawv ntag na, taub hau tuav kawg ntxim nrau thev tsawv ntag na tus no na. Lub yim hlua tswb nyob dhau zog rau pem toj pem no na. Lub yim hlua tswb thiab cov plaub caj dab sib tshuam nyob yuav luag ua ke ntawm no. Plaub ntxhov kawg thiab na tus nyuj no. Loj los tej zaum yuav nrau thiab. Nws muaj ib lub yim lawm qab ntsov ntawm no, deb thaj tsam li ib dos kiag xwb tus no. Deb thaj tsam ib dos ntawm qab ntsov xwb. Nyob hauv qab plab ces zoo li no na. Tus no mas plaub yob haib heev kawg na tus no na. Rau tes rau taw kuj lus lus xwb. Ntsia ntawm pob tw mus ces zoo li no na tus nyuj na. Ntsia ntawm pob tw mus ces zoo li no. Kuj tsis tau yog nyuj loj tab sis mas kuj zoo nkauj kawg na. Npawg, koj niag nyuj no puas tau muaj leej twg tuaj nug li cas lawv puas tau muab nqi li cas li yog? Lawv muab li cas lawm os? 9 yog? Koj xav tau pes tsawg? Koj xav tau pes tsawg? Yus yeej hais kiag ntag es leej twg ho nyiam los. 11 12 ntawd na yom. Tus nyuj no kuj yog yawg npawg no muag pheej yig thiab na. Nyuj laj dam no yog 11 12 ces pheej yig lawm ntag. Leej twg nyiam no ceev nrooj na, txhob qeeb qeeb tsam ib pliag kuv daim video no tawm plaws ces lawv tuaj cab ces poob qab na. Koj sim hais koj tus lej xov tooj rau hauv no soj npawg, yog tias leej twg ho nyiam no los lawv thiaj hu rau koj tham yom. 030 los? 020 541 88 409 yom. Leej twg ho nyiam no los ho hu tuaj nrog tus phooj ywg no tham na. Nej tsis ceev tej zaum kuv yuav los muaj thiab os tus no na. Kuv coj peb los saib li no xwb, kuv mam coj peb rov qab mus saib rau tus tus. Nco ntsoov tau qhov liab liab rau kuv na ntawm nej tus YouTube. Kuv thaij cov nyuj zoo zoo no los nej thiaj li pom tam sim ntawd na.